Sir, good morning. Iya ta makaron sa aton nga Provincial Capitol Ground, no, sa launching it Benteng Bigas Meron Na, no, or P2RP project it aton nga national government. Anything, sir, nga dapat anay nga masayuran iba naton mga kasimanwa nga gustong mag-agto riya para nga mag-avail it kara nga program? Ginapaabot namon sa tanan, no, nga ro aton nga Benteng Bigas Meron Na o P20 Rice hay iya eon sa probinsya it Aklan. Oo. Kaya ro programa nga ginalunsar ni President Bongbong Marcos, ag siyempre, ginsuportahan kita it aton nga provincial government nga si Governor Joel Miraflores, kung siin nag-provide kita imaw it ana nga required nga equity para ro bugas nga hay madaea iya, ag may baligya sa barato sa aton mga kasimanwa. So, makarong adlaw, November 11, naga-launch kami, may aton gin-target nga 1,000 bags of bugas nga igabaligya sa aton mga mangunguma, sa tanan. Oo. Pero indi mag-worry ro mga magayo kasi naka-set kami nga magdaea it bugas sa tanan nga mga munisipyo sa probinsya it Aklan. Oo. Ag via barangay daya or munisipyo gid? Well, ginatao namon ro diskarte or strategy sa atong LGU. Oo. Ginaistorya namon ro mga mayors kung paano ron nga makaabot gid sa mga barangay. Again, ro aton nga stock it bugas may not be enough, no? Bukon gid ra it para gid mahambae na nga long term. Oo, oo. So, while supply last, hay i-take ta ro opportunity. Pero i-try gid namon, no? We will do our best nga until December, hay sige-sige ro pagbaligyaan ngara. Ro makarong adlaw, umpisa pa eang ra. Launching pa eang. And I believe next week may nauman. Again, ginauman ko sa mga munisipyo, may amo nga pagadaeon una. Sa makarang adlaw anay, sir, nano ro dapat nga daehon, i-present para nga maka-avail? Kinahanglan gid ang inyong ID para ma-record namon nga nakabuoe kamo kasi sa aton nga guidelines, ro usa ka tawo hay makabuoe eang anay 10 kilos. Ro aton kara nga purpose hay para abo gid ro mataw-an, gina-avoid ta nga makabakat abo ro usa ka individual, basi matago o mabaligya. Oo. Ro aton ginaeagas hay tanan makasamit. Oo, tig-10 kilo eang anay per individual. 10 kilos for 20 peso per kilo. So, mag-ready kamo inyong ID, ag mag-ready kamo 200 pesos. Okay. Ano nga particular nga ID halimbawa, sir? Senior citizen, nakita naton, no? Well, kung una kamo na-belong sa mga senior citizen o sa mga vulnerable sector o mga minimum age earner, hay at least may priority kamo. Okay. Kamo kita mataw-an priority. But again, para man ra sa tanan, hay kinahanglan may ID para ma-record. Oo. Sir, masingit ako kay man daya usual gid nga reaksyon it aton nga mga kasimanwa, abi ro anda anang thinking is daya hay NFA nga bugas, mabaho, et cetera, et cetera. Clarification kara, sir. Oo, you know, that's why man ngani nga ro programa ngara hay parte man kara ro gusto namon nga ma-change ro notion nga kung NFA hay bulok or mabaho or ano, bukon manami. Oo. Again, ro bugas ngara, atang value actually is 33 pesos. Okay. Ro 20 eang ro pagbaligya kasi ro iba nga portion hay gin-subsidize it gobyerno. Ayun. Pero pag-abot sa quality, ro aton sigurado hay pareha lang halin sa probinsya. Ayun, ayun. Kita man naggaling. Actually, ro galingan it probinsya ro naggaling kara, so bag-o imaw nga galing, ag bag-o imaw nga harvest it last season. Oo. Sige, sir. Sir, salamat sa information ngara. Good luck sa success daya kara nga launching naton. Thank you so much, sir. Thank you. 107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.